Alor. Ok, li pa li. Koumsa, mo lor bien. Time mo revini. Mo 47. E mo lor bien ankor enn fwa. Kouma mo ena pey, mo bizin fer defi. Non. Ok, grenad, mo pran 10 000 grenad. Mo koumans ena mitraye tou? Exakteman. Mitraye ek pistole. Ah, merd. Mo avek, kouma mo avek mo ti ete la? Serye? Ziska demann nou zafer la pou sa. Alor, ki mo ti bizin, bann mitraillette ek pistole. Ek lans, oh, fuck. Mo gagn okenn grenad, seye. Mo koumans servi bato la. Mo mari bom, mo desann sa la. Me li inposib avek sa. Si mo ti ena enn grenad la, mo ti bizin take. Akoz mo pli mo kapav build la, swa ki. Ankor enn fwa, si mo ti enn grenad, mo ti pou touy zot. Grenad. Alor, ki nou challenge? Ok. Deziem pena. Tou sa zefor la pou nanye. Li bug. Yes. Ale, share. Supply drop ouver. Eh merde. Pena brik. Soldier ena enn. Vit, vit. Mo pa gagn grenad ankor enn fwa. Non, pa vinn atak mwa. Non. Kot li kote? Ah, laba. Fuck! Deziem misie? Wi. fou, mo mari fou, mo mari fou, mo latet pa. Tayon, pa ti la fini. Rafal. Mo ti bien kontan gagn AUG, hein. shotgun, pistole apre. Elimine ou pistole, ou pran. Oh. mo kapav dead. Putain, boy. I'm out. Tchao. Badabao. Sa se bon. Easy. Badao, shit, gro damage. Jump glitch, zero damage. Kifer mo pena grenad, inn tir grenad touler sa. Ay. Get sa plas la, kan? Mo pou ariv palie 45. Mo pou ariv palie 45, hein. bon boulo. C'est génial. Va te faire foutre, sale bâtard de merde, ce sont... Mo mem pa get mo defi. Mo tro for sa, sa. Serye? Mon Dieu, ki bann defi la? Requin Henchman. Wow. Se mwa grenad. Mo kone ena grenad dan la. Ammo box, wi. Oh, non. Ah, putain. Kouma reste trwa, kat, sink bobo la. Ok. Ok. Ale, gaming. Oh my God. Mo bizin fer sa, mo oblize. Obligatwar, akoz mo ena defi ki mo oblize fer lor solo pou li bon. Ouf. Excellent, excellent. Fucking defi merd. Henchman. Kouma gagn grenad? Dan kof? Vous avez combien henchmen? Trois. Ouais, trois. Mo pa pran karabinn pou gagn lot karabinn. Waw. Zis akoz mo pa resi sot dan enn ti lafenet, mo'nn mor. Kouma mo pa resi sot dan sa ti lafenet la, kouma? Ti lafenet, kouma mo zwer pa kav sot sa? Mo pe real sorti la. Pou la, mo anvi gagn lot fizi, olie enn sniper. Silvouple, donn fizi oubien sniper. Oi! Lag. Lag. What? Bullshit. Bon shield, bon shield, pitie. Pitie, bon shield. Bon shield. Bon shield. Ena dimoun pe viz bal laba. Wi, pa bouze. Non, to pa bouze, tay. Ena, wey, wey, to trouv zot la, wey, to trouv zot. Wey, viz zot. Wey, pa bouze. Non, pa bouze. Pa bouze, to fer mwa gat la. Omwin to sout, se enn bon zafer. Eh merde. Ki ti sote la? What? Non, non. Non, e mo... Mo trouv okenn match, yes. Sa dimoun pe zwe la, se dan match, mwa, mo gagn okenn match. Sa, zot pran enn kikenn. Avan mo kapav al lor, fo enn pwin pou kontign leres. Rekin! Oe, mo ena kann lapes. Non. Kot ena kann lapes? Laba. Ti dir mwa ena kann lapes laba. Yes. Kot sa rekin aster? Yes. Come, come. Yes. Yes! Défi de merde. Non, tu sais. Ki défi la? Survivre au sacrifice. Au secours, non. Mo fer solo, mo dir korek, pena defi ankor, fer solo. Non, non, mo ena defi, survivez vos adversaires, solo. Mo rapel Ford, apre nou, ta kas tou loto, hein, ka roul enn quad. Sa ti enn bon Ford, apre. Kan zot ti vini Ford, apre, arive avek lepe. Mo kapav fer al Ford Antoine, mersi dimoun ki touy mwa la. Epi mo sa zwe solo. Mo pa konn zwe solo. Koumsa mo ena zis 11 win solo. Mersi, Zezi. Ena pa de Ford Antoine. Mo kone. Mo zorey pe fer mal. Me pa bon, la. Me extra bon, bato la. Kifer dimoun pa anvi pran? Atann, wey, non. Oh, merde. Si mo gagn defi explozif la. Mesaz sa, pa ti non li. Ah, ankor jamay. Ki koze? Finn mouye. Yes! Ki bann nouvo lif la? Dibwa, ek mwa, sa se fer ankor ay. Tenez, taler mo va kontigne pou gagn 4.